ala tutong yung kaso di kita nila sa tikyon teman hari paso ni ini nanta guys dari zone 5 Dina Pasaton Ahanani Opu Alfredo Doli Bagas Uriaon Asa Jolo Itanyakon Asa Tawotu Imana Persato Kini Lasima Mahitioma Dihamua Manani Amang Pepeta Nang Yung ako situa di son Lahat Maparjolo di Pasato Anani Ipakobasyo muna di partua ni na tua namin ope yung sayang no yung sipul sila siya noon tu alaman di bagas ka mahita law minum air studio do mang dan las isang man non pasahatod nami adat saut do hot galang ni tuto nami tuak kaparadatan ng tuak karaja ng sangoni man tu hamok ka amang pendeta ng Uduan ni hujata. Songoni pena boy terus saat kami udah ketika songona mengapu di tanah uli di tanah lenggan di pasar tua mati tutu kami begitu di tangan muna mulai membuka sen ari serion saat hari namanya itu di penaring di ahanami asam dia dapat akan asli dalahan jumpa nasi luan tok hari namanya itu songoni mah melihat mah jalan mati bigana ruli saliling dililing na amin markaniang mahida. De Tuhan di batang aman namin na di benua hijau. Nunga di lewat ko anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala di busan namin. Jalan bangun holo ibana asadapotan hati koran dohot hangulua kami. Asimaroham di kami saya ancari jala aku di mahamin. Asa unang madili hamin ananong di Joho dengan namin on. At gumahapor siyaw namin jala pabengit maruhan namin makirim dihanulugan suot. Asa unang mga dungi hamin so si pilibigo na sumarpakirim muli. Sa itaiti maruhan namin tuho ay holo si pangabon jala holo kaposan namin namarsiga tuktu holo hamin saat holi kasusudani bohal namin. Amin. 15 ayat 12 Satroli ayat 20 pajama marsori-sori. Marugua madohoin na diba siya tunga-tunga muna naswado kay hiyon niya kanang mati. Dung sana binarita ko taring untuk Kristus pamanang di pa hihi ibana siya namati. Ang gusto hehe Kristus siya nakanamati, umarma jamita nami, rumarma ng hapor siya muna. Yang gusto di pa hehe kanamati, dan tutu hehe ng Kristus. Imago man ang akan naumoding marhiti-hiti Kristus. Alinong mahili Kristus siya namani, igano parjuro diakan namodini, ido sana. Martula kana tumangikon hatan di bata, jala no Deusa. Amin.
hatai. Amin. Hatani ku hata laho patuguhon hapor siamura manugari ipartinadi ni ama haulongan nerohata situa sahat simamorao manan opu no predo. Tersurat di Pesalmen 27 ayat 4. Ngon tahidingkan bahasa tohot nasi rohan mangikuti kau aku saliling aku mangul jadung hula ku mangul aku masuk aku mabagas ni Jehovah saliling leleklah. Palidanyon para Pesalmen doon mulai surat tubor tibion satu ujung di nguduna nadi parmahani Jehovah do ibana. Tolo pemarsika sori as mirohar sa iroha ahi pason lang parhakit nang parasahito sudinay ibagasan parmahaniyo ni dibatan. Jana namakirim ima memasuki bagas di Jehovah bagas sariling lingna pagkilimun di hika na kosea di Jesus Kristus iba ng parajulu siya tamalo para di inaman di hika namasi parajulu-juluan at kuhita mabunus hamatian may hamatian paghidian na kubomo sa bulo dan ilo ng kamunay ng opo no prelo bumis tumurang ulus sabagong bunga katulad ama kaulongan ng kamunay ni Sol si Tua si Bapak 25 tahun di perjalanan terjadi pasar ini katulad ama opa persidangan nasiran ni Hamad.
pasu-pasu Tuhan di batama ko lahu luar do lahu dongot ulat yon. Odi sa leleng liling na. Amin. Boy mainan, asalau dubun na. Namaradia sianulauni. Namaradia sianulauni. Nani ulamu dia dormau jara namangiut hotu surgo. Nani ulamu dia dormau Ale situasahat si Mamora. Siantano do permulaan di dagingmu mulak may gabitano. Alay Tuhan de bata na manopaho. Do Tuhata Jesus Kristus na paluaho ko siya tusa. Tadi parabadia na majuho tu ngoluan na surasura. Mamangaramoti orbo di bakem paimaro ari parpuri. Amen.
Mami. Udah dua jam. Edo mu sepamataku. Rasa dia mah. Edo mu sepamataku. Siatano mano. Suwang mangonu. Barengon di Tuhanku. Haleluya. Haleluya. Marhiti-hiti Tuhani olat nion olonin na to di asa maradian na siya siyang aka ulauna ay na mangutu na siya do aka na niulan na siya amen martangiang mahita. Ade Tuhan debata aman namin na di benua gijang horo debata na puna kami roli suding ulo namin selehom mahiras ni roha di kami asa malas ni rohai pai mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Satu tangamu mato di nami dohot laging nami. Asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami. Sa ilehon to di mi manugunugu kami. Asa di ramoti kami. Molo hubulus sami. Ruan ilinggoman ni kamatiani. Asim maruham. Sa ipamasuk mahami sugot. Tukasonangan na sundeng ganing. Amen rak mahita mangidohon. Ditangiang aliyah manami. Aliyah manami aliyah. Sabi ko aliyah magano. Sa iyo marajamu. Sa isaw malaman kami ng tonsong na bilogja. Leo matami sa lalo ng luwas siya pari. Sa isa sa namin sa umasin namin. Ilusan niyo na maglusa kami. Una kami tuwid ang pangtunan. Palaluan kami siya kami. Ay ulong na kumagajaw. Gota magod. Rosya sa hapos sa lilim. Asinirohan itu hatta Yesus Kristus. Tolong irohan ni di bata ama. Doho para soran itu di parbadia ma. Madongani kamu saluhuna. Amen. Sama sepaida Adonai Hoseai Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan Mak, boleh mak. Ini sudah sida. Apa bayi tahu dah? Saya tahu dia turun tak? Tahu tak? Ya Allah, bantu saya, Pak. Siapa udah caramu makan apa? Di lambungmu Bapak tuai. Bapak tuai kemarin. Apa napol? Pangalan apa? Baru.
di pasatamu tu hami anggi doli muna prangili nagawe panukun diulaw non masuk tu kahadoli masuk nami dang nagawe adros pehudi huto non alay malang soni dong waing papinamu tu hami anggi doli muna las rohana iman jakoni sialani didos rohana mi nakinong dosya boru nami boru ni panukun mau pasatami be sinamo nabalga naboy songod dalam ni panukolyon nami tuhamu borani suton nami mardo mutusi dibuan akai nata sori baru rakinong emen marludo ditanyang nami mon tomat tasile tu aribata anggia ma dibudian ni opu arte opredo sima morai marludo madiamu hasangapon marludo nang hagabeon marludo nang akas zaman di tangan atau sarsorot nai masal na tua-tua asabiri mapoki bahul-bahul ma persalongan piril mata biuna luju-luju ma dalan ni parsamo tabutima tapi hula-hula ma pinopper ni na puro nami di baga sa tikyon nung alisok kami marnatap pa di pugul ni alaman na harapang na marjualong asimat tong rohanya matan batu ni bata di hulus na gajang na kuno pasatami gajang madihamu balik agawe gajang mabalik oras bigyan nami tuamu tujulan na riyon horas mamu saluhur na sosong ni mana perbuai pir emen amar ludu na ubar na binon niya ka na hutin ka na tulang mo marludu madihamu kabangga biak para orasan tubuhan anak mariwa keras tubuhan tua lalak marasa tubuhan lalak pepeng sorma tua mahamu akan nama tua si purma gorang mato akan ada anak songon ulusok pura-pura utang gorang-gorang horas mahamu salu na pinopar niya wang bol na buru namin ainan tubenggeng na mahamu lang matua siro bote mahami akang buru gawe masalah horas Bintang satu doro, satu bijak. Di emen naman dudu na biluan muna. Akia ma, idang yung naman tali madatang yang munay, maludu diyan niya sa kabon na gabi na moraw. Lumowi, dalan niya ka pasarian na tama. Lumowi na ka to ko tuwa ka rin namang yuton. Asa dorong nan ma, di na raw mga pa na udi ada na rin na doko munay. Ang giya ma. Batahin parma, kaya di garu-garu. Ada udi ada na rin ka pasu-pasu na pinangilumusan naman tali mata. Kuha-kuhain markawan di jabu. Tarasi mo ito yung matuto na binuan muna. Sabi ko doon nomor 1 dulu nomor rubiah. Horas mahami. Hapo na naman puan. Horas sami naman caro. Sino po di magkalaga nami? Singgang di hadapan tiap maaf, toku maaf
sana maragwar hula-hula nami. Dison roh ami pragilengommu. Mabon pisang sitonggi-tonggi. Asang kia tok kanabangi horo hinor hodetang yang munay. Mananya ko kami kapragilengommu. Asa tutongkina pangapan nami. Lumawi bahamu sa luhuk na nasa horong ni hula-hula nami dompason. Asa tayang nami matur sitro nami sana mata na martu di batalaw di hamuna. Asa tongki Deo tobu asim Deo sira. Asang kia to karabay huton di hamuna. Hula-hula nami, akatulang nami ng bawa nami. Di banarin ni tulang nami na parsoloy. To oras na tiba sana mahamon sa luhuk na hula-hula nami. Rasa nami mga lapitu soran na boy tarapado pahami. Prabuhay niya ni ulan nami. So tung manarita razay, las marhamu majalo di haro nami. So di mapangadiwan nami, tuhamuna hula-hula nami. Boti makrasa nami. Sabun sih sesuatu. Ada ketulang. Mulai ada melihat akanaburu, akaburu, akabere, dihamu nang akaibere nami. Atung tadabi tu hamuna. Naburu cuma hula-hula. Maruna kami hula-hula muna. Potong di batamamu kami. Dohot pisang sitong-sitong. Mamita matutu, amat tanaman tua di bata. Dina pinasaak muna, pisang sitong itong gitu hami hula-hula muna. Tong di matong pernyataan muna sa luhuk na. Song-songoni diak kabere rami. Diak karamoli karijo, si hadok madapot karijo. Dinang tang pamatang na si hadok madapot akarokat ito dina. Dongan nasa rumah tua subut dua-duan. Diak kaparsiko na pedasida, setu bisut na manasida. Diak danak pedasida ibu-ibu magulang na. Tutong pura-pura, di hamuna akaburu nami, dang tandok nami kata dia be, kolan kata mulia nama tuhamuna, begitu kamu ma si sulang ini jelu nabila. Bagi hamuna, Langsung serang segala tempat. Bisa saluhuna, kalau tumpe baru. Baru dang boy dua soalan. Sanabe. Pasahat to pisang stong di kau bukan ambok kaya janami. Sapong golbe. Nung hami betong maktor jadi suluk kau juga. Orang pungul kamu, berserak, orang pungul. Tusaru, tusan, tuparpat saya kamu. Mana pungul. Begitu kamu ma tujaru. Bulan dua parulan dulu ada kamu. Oputa, oputahan. Oma hajudo dia mo. Pasatawa para pertu oparan ni amang mangulahi. Opu pinang, opu berduangin, opu minum, opu mga sapito. So mabayan. No Jakarta dihita oparan ni amang mangulahi. No pak naik. Oke. Pasatamu patutu majaper ni ang gidoli nami. Si Jalo pangalapa. Oparan ni oputa opu tumohol. Tugita pa suga ni, tang sonda soy dari le suga ni dia. Pasatamu ma parsaut. Di paparan ni opung nami opu dua kinalang rohot oputa rajanya. Padua tamuma zabar ni ang gidoli nami padukun di paparan di oputa opo pangidi. Action. Jadi Somoniro dihita Tidalo Paduku Pinoperni Pangili yo dapat takara dan yaroni do angironi Opusahan. Disoka mo macalo, hundur disoka macalo. Boru nami, sialo tangkara disoka mo. Unang gamen nung may hujo uhami. Boru si sialo tangkara disoka mo. Tangkara dua tangkara tuh disoka kamu. Boru nami.
Patua tamu mah tanggal 2 di sude boru do bere ni opara ni anak mangulahi opu pinang opu batuangin opu minum do boru ni opu mangasapito tanggal 2 adi kamu boru nami kasih jaro tanggal 2 di boru ni pangalapa ima po para ni puta boru ni boru do bere o putumol Amatuna jalo jo malika jo nengi. Ako jo be. Oro diri itu sakka pakai bambu. Hula-hula nami tulang nami siya tulang tofu maraga sihite siya dulu sanggup. Baik kamu siap-siap nak. Siap-siap nak. Hula-hula nami jalo tulang bona marga situ morang na siya sibuluan. Leku, ala turut nuhun ngai kami nungain rombongan nami, ima margas tumurang do boru nami, boru bere do iwe bere mangat tusi mau leku, nuobi raji sesigulo. Adi dia nasida, hula-hula hepangan anak. Oh iya, bereng jaluk. Amani makda, rojok som. Patua tamu mak. Oh, oke. Ah, bona nyari. Dia nasida. Oh iya, dapat tuh. Nah. Las marwan raja nami. Sahat. Si manulan sa sibuluan. Patatamu tulang. Patatamu. Oh nyo. Iya. Tulang ruru bu. Olo. Iya. Sahat. Jesus, haparu
Tuhan